Haino hai lama sanwi nwngjaknai twi sanwi chwng pherang sanwi lama kasulaikha kamini lukurok. Tai bwswk lamani bagwi twini bagwi chwng pherangni bagwi choba khailai sinai kamini lukurok. Phiyaba choba khaibo manya twi, manya lama, manya chwng pherang. Phiyaba kok belai riwi kwlango, biyang thangkha o kok rimani rok. Tabuk bo se lama twi chwng pherangni bagwi choba khainani nango kamini lukurok. Waire waino lama sanwi twi sanwi chwng pherang sanwi waire wai lama kasulaijak kamini lukurok. Phiyaba rwna hwnwi sajagwi lama kasumani no rosa laio, ulo khe ble naisik phano naharjakya. Omo hai kheno lama kasulaimani haino hai mangpili nukjakha Longtrai Valley Dholai Tripura ni 49 Samunu Bon Kumari ni lama kasulaikha kamini lukurok. Borokni sanmung lama kaham swnamnani, twi rwnani, chwng pherang rwnani. Lama kasuma bai kotor chikon malkhung jotono bathakjak lamao. Lai rwjakliya malkhung khungsabo. Chwng phaimani kwlai lam chini natin munugo dirghodin 70 bosor choli tongo. Tao bwkhwi chini oro lama kwrwi kho, twi bo kwrwi kho, ho kwrwi kho, current kwrwi kho, mungsa kwrwi kho. Aboni bagwi chwng tao iro lama kasunani bagwi phaio. Chwng huk khai chago. Lama kwrwi mui, mui pojasa phano khaise, hoi tibini khaise. Hobon Joy Tripura. Yong nok tini tani bagwi lama oborok khlai aswk laimani. Chwng lama kwrwi, lama kwrwi, twi manliya, twi kwrwi, tausi twi manliya, o hisab chukgo, batam twi nungwi ma tongo, twi bo kwrwi, sanjai kwrwi, hwnkhlai lama kwrwi, hok kwrwi, andaro kwplungai, kenachi saja, hoja hoichang phaisi chwng, kenachi saja kwrwi, kenachi 100 taka keji litre, ration o, abono bo paimya, aswk matwrwi lama kwrwi, koma kwrwi, o lama ni 1 number khe chini lama, 2 number khe twi, 3 number khe ho. Aswk de tong, o lama langchamani poja hoi tubujana, mix wng thai tong hoi bo. Ho hoi tubujana, bazar phekla hasta bangla phajanai. Gari kwrwini bagwi lama akhi tao to sadung se. Watini diye klai, diye klai, dega klai, bulu mutha chupur mutha klai, dega sa sa yathi bai, yau bai, akhi obostha khe bugi ma tong se, natini. Chwng soitan simi aswk hwnwi tabuk, bwswk bajra, mai twi chalwiya. Ai khe chwng, to chwng lama jora system ano hwnwi akhe ma tongphaijak. Ani bumung Borthomon. Borthomon Tripura phai Ruajak parani, Bansoni parani Ruajak. Parani Ruajak. Tini tamani bagwi inde lam kasumani? Abo lama kwrwi, lama kwrwini bagwi twi kwrwi, twi, panir kuno osubida amra khaite, aro rastaghat nai, je bridge nai, Somonu nodi bridge jodi oile amra iye korte pari. Erpore Somonu nodir moddhe amrar kuno bridge nai, mastor jaite pare na, mastor jaite pare na, didimoni jaite pare na, chhatro amra par koriya iskule dimu, je Somonu iskule dimu, eta na. Erpore parar je iyo rastaghat kharap, amra eta rastaghat lage, rastaghater lage, amra joler lage, currenter lage, joto amra etar lage rasta oborod kora hoyse. Koita para mile sai aske oborod? Hariamoni, Hariamoni, iyo Banchandra, joto amra Devendra Karbari, 32 kilo, ei amra ekhane joma hoyse. Koita somoy aiya iyano oborod? Amra ekhane 6tar theke amra uposthit. Ke aile oborodta sarbe? Ekhon aise BDO, BDO aiya ki koibo? BDO oto bochore amrare kuno ekta, kuno kichu korte parche na. Parai parai giya giya, ha, dibo koiya soi mariya aibo nai. Ekta BDO nam ami bala kori pai na, ami to parar lok. BDO giya koibo je amra rastaghat banai dibo, banai nai. Ekta ring kowa porjonto repairing koriya dite pare na. Ebabe etar lage amra ekhane oborod kora badhyo iye hoyse. Kon jaga eta? Eta Bonkumari, Somonu Bonkumari koi. Authority department theke ke ke aise? Aise, ekhono keu matro BDO aise, ar keu aise na. Ke aile apnara rasta oborod? Amra direct DM, DM, DM aibo, soi sil marbo, amrar dabi jodi puron koriya de, amra rasta sarbo, na hoile sarto na. Apnar nam? Amar nam.